Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir iech Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 9. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei stoe bliwwen. Mer musse jo onbedéngt zweete Rang, also eng nei Stuf kréien. Dat heescht, mer galoppéieren da mol eng Kéier ganz séier e bëssen no vir an da fänke mer déi eng oder déi aner Pokémon, déi mir esou direkt nach net hunn. Ech menge mam Sirputze misst et ok gewiescht sinn. Wat dat kënne mer jo alles hei direkt kucken. Ah Bidisa feelt eis. Dat hätte mer direkt kéinten am Ufank maachen. Nee Sirputze kënne mer nach maachen. Wat? Okay. Naja, dann. Schued. An elo mengen ech hu mer kee Pokéball méi. Dat ass dann erëm typesch. Da wat. Voilà. Wou sinn da weider Surputzen? Probéiere mer hei de Burmi hei ze fänken. Do ass erëm e Zirput. Mer probéieren deen ze fänken ouni dass en eis bemierkt. En huet eis awer mengen ech entdeckt, oder? Nee, voilà, tiptop. Nach zwee Stéck. Oh, wat hu mer dann do Schéines? Komm mir probéieren esou een och ze fänken. Tiptop. Wësst der u sech, dass déi Pokémon e richteg gruselege Pokédex-Andro hunn? U sech seet een esou du genre, wann ech net ieren, Kanner däerfen net mat deem spillen, well si entféieren se oder esou eppes. Wéi gesot, kuckt dat mol eng Kéier no, et ass richteg creepy hire Pokédex-Andro. Ups, deen huet eis elo begéint. Oh, fort ass en. Äh, da komm, sammele mer dat doten hei mol séier op. Mir si souwisou elo owes an wéi der gesitt, verännert sech jo hei déi gan dat ganzt Areal. Dat heescht, op eemol sinn nuetsaktiv Pokémon hei an mär ginn hei grad vun engem attackéiert. Oh oh. Ah, dat ass awer gaangen. Okay. An äh, da komm mir fänken awer och. Tipptopp. An do hu mer erëm een. An de nächste huet schonn driwwer. Oh! Ech mengen elo wäert en eis awer entdeckt hunn, jo. A fort ass en. Ok, net schlëmm. Elo stellt sech mer d'Fro, wann mer hei kucken, voilà, 15 Aufgaben, dat misst dann duergoen fir den nächste Stär. Bëp, wat, falscht Knäppchen, Minus, nee, pardon, Minus an gi mer ganz séier dohinner. Nach 80. Da kënne mer hei direkt Bidisa fänken. Hei hu mer en Zubat. Dat war elo e bësse knapp. Oh, okay. An dann ass et och nach en Elite-Pokémon. Ma jo. Ech mengen, dat ass elo de Moment fir fortzekommen. Vläit bei deen doten do. Voilà, fort sinn se, well et elo erëm am Dag ass. Dann hu mer hei erëm genuch Sirputzen. Normalerweis misst et elo schonn erëm duergoen. Jo, 6 Stéck, voilà. Dann lass. Reide mer erëm séier zeréck. Ok, et hat nach ee gefeelt fir den Driflon nach ze gefangen. Exemplar besiegt. Ja, do war nach dat eent oder dat anert, wou een hätt nach kéinte maachen. 3 Stéck, voilà, endlech. Da kënne mer endlech an dat neit Gebitt goen, an d'Sumpfland. Ech gesinn, hei sinn erëm e puer Niewequesten, déi ee kann unhuelen. Top, voilà, eisen zweete Stär. Ok, Fiederbell. An Pokémon bis Level 30, lauschteren op eis. Ok, Azur Glanzsteen. An Supertränk. Ähm, ah, ech géif soen, mär kommen einfach duerno erëm, fir mat hinnen alleguerten ze schwätzen. Déi heiten hei, déi si praktesch. Wa mer eis hei mol e bëssen ukucken, wat si verkafen. Reisköderset, Himmibeerenset, Honigköderset. Okay. An hatt huet allerlei Bieren a Knospen. Okay. Wéi? D'Missioun huet awer Virrang. Dach, komm. Da si mer mol eng Kéier gespaant, wéi sech hatt mat hirem Pikachu entwéckelt huet. Oh, schued. Ok, net schlecht. Hatt huet sech awer relativ gutt weiterentwéckelt mat hirem Pikachu. Ah ok, Schleichspray. Ok. Op esou eppes sinn ech da mol gespannt. Gi mer dann elo heihinner, Rotes Sumpfland. Ok. Pokémon déi Gëft ersetzen. Ok, dorobber musse mer dann oppassen. Raumzeitverzerrung. Ok, geféierlech Plazen, wou déi mächtegst Pokémon laueren. Ok, naja, dann mol kucken, falls mer esou een nach fannen, probéiere mer do ranzegoen. Naja, dat heescht, mer mussen dann dohinner. eis hei mol e bëssen esou ronderëm. Knospi. Komm mir fänken eise Knospi. Schwaarzglanzsteen. Hei hu mer esou eppes wéi Ruinen. An en Anton. An et war mer, oh, maja, et ass mer elo grad opgefall, Mär hate jo ried, dass mer u sech eis Pokémon soss géifen entwéckelen, wann den Haaptpokémon esou wäit ass. Dat heescht, mir sinn dann och elo esou wäit. Wéi der gesitt, d'Pokémon entwéckelen sech hei net vun alleng. Et muss ee scho bei deemjéinege Pokémon goen an X drécken. Dat heescht, maache mer direkt hei beim Feurigel. Da si mer mol gespaant, wéi schéin dat hei ausgesäit. Ok, richteg cool Animatioun u sech. Voilà, an da geet et hei weider mam Staralili. An de Shinux. Bidisa. Ok, eng nei Attack zur Verfügung. An nach eng Kéier Bidisa. Ok, top, dat huet jo richteg cool ausgesinn. Maja an elo da wat, vue que dass mer hei schonn am Menü dra sinn, Attack verwalten, ok hien huet esou direkt nach näischt. Staravia, op falschen. Ok, Luxio. Och nach net. Mee Bidifas op jiddefalls mol jo. Erholung, ah Aquavelle. Majo wisou dann net, wiessele mer dann mat Tackel. Mä dunn u sech giffe mer et mat Walzer wiesselen, vue que dass se jo schonn op Walzer eng Schriftrolle huet an domadder jo et scho gemeeschtert hätt. An deen heiten hei, huelen ech mol un, genau, och Aquavelle. Jo, wiessele mer och selwecht. Voilà. An da kënne mer u sech weidergoen, respektiv dohannen dee Pokémon fänken, de Venoflibis, wann ech mech net ieren, misst en esou heeschen. Komm mir schéisse mol eng Kéier eppes dohinner fir dass en ësst. Nee. Ok, e wëll e Pokémon-Kampf. Da gi mer him deen. Top, mir hunn e Venuflibis gefaangen. An dozou erëm puer Level Ups. Oh, an en huet u sech elo eng nei Attack geléiert. Flammenrad. Ah jo, mir hate jo schonn eng Plaz fräi. Stëmmt. Maja, da si mer jo gläich do. Impressionant a gutt gemaach dat Ganzt awer. Wéi fäerdeg? Ok. Jo, wéi der et grad héieren hutt, ass et erëm esouwäit. D'Regie sot, dass et eriwwer ass fir haut. Dat heescht, mär späicheren. An jo, ech hoffen, dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like. Eise Partner Le Reservoir net vergiessen. Grousse Merci un si. An jo, bis déi nächste Kéier. Ade!